Халықара мүнәсибәтләрде қаршылық Русия мақсадыдыр. Сенатта отырымларда Америка Кушма Штатларының мудафа бөлігінің башы Джеймс Мэттис қайдеткені кебі Путиннің Кушма Штатлар еле мұзбет мүнәсибәтләрінің құрмаға ниеті йоқ. Бұның еле дей Пентагон башы Штатлар бір сыра мұйым меселе бойынша Кремль еле ұмуми меваманың чықаражақ ола. Амма Путин стратегик рақыплікіні істей ғалеба. Мэттисның сөзлеріне көре Кремль Русия үшін халықара низамның бұзылмасы файдалы олажағының тушыны барышықны стабилиләштірген чоқ тарафлама альянсларының эрангі чешетіні бұзаджақ ола.